Good morning. Good morning, baby. Good morning. Ay, ang ganda naman ang smile. Ay, good morning. 2 months ka na? Ha? 2 months old ka na? Hmm? Good morning. Ay, baby Rosaline. Good morning. Oh, ganda-ganda naman ang tawa-tawa niya. Ganda-ganda naman ang smile niya, na. Good morning. Sige. Good morning, baby. Hi. Good morning. Hey. Ganda-ganda naman. Uy, i-smile na naman yan. Tatawa na yan. Ang ganda. Uy, good morning, baby Rosaline. Good morning. Ganda naman ang gising niya. Ganda-ganda naman ang hair mo. Kapal-kapal. Wow.